Hello friends, welcome back to another video. Ten tuna in sei diu chu hile, ni ni thum masanga Android phone jouse a call ahilou receive bolna a screen hung kichange tan ahilou le function hung kichange tan, a new update hi jin. Chi update hi pha am, pha hi am ahilou le, chi update deilou ho chun iti alui pa a chu iti koi diu ham chu hin sei diu hin, step ni lang um in chu chu screen a kahin vetsah ding hijeh chun abul a kona jona gei phaten neina vetpeh, neina ngaipeh diu nung kahin temme. Kipat masang kamin chu le Bunga hin, kakipan in ka video ho abul a kona jona gei neihin vetpeh, neihin ngaipeh jeh in kipa thu kahin sei. Channel a thah nahile le lungset tah in like, share, subscribe neihin bolpeh diu nung kahin temme. Direct pan utin. Chi update hung che hi mi tamtah in ka phone access ahilou le hack eibolpeh uva tia nagel mai thei ahipon. Chi imacha problem umpon, new update hijeh a, Android na new update hijeh a bou hin. Cha hi nadeilou val nakikhel thei na, iti khel ham tile, cha hi two step um ahin, ajat chom chom a abolna um ahin. Amasapen a chu hoiya che diu ham tile, i phone na chu setting a ilut diu hina, ilut chai ten search um intin, cha hi apps tia type uva i search diu hina. Search chai ten apps ahilou le store um intin, cha chu ilut diu, ilut chai ten apps a ilut kit diu hina. Ilut chai ten tia loading chomkhat hung um intin, cha hi mi tamtah hi konkhat a hi call le le kisun um intin ahilou le call log kiti intin ahilou le phone kiti intin tia chu um ding hina, ahilou le symbol phone, mi phone bol teng symbol khu um ding. Cha chu ilut diu ahi. Ilut chai ten leu, cha kei a hi phone kiti a um ahin, nangho a um mai thei in, cha ilut diu, ilut chai ten cha hi ipi bol diu ham tile, clear data ahilou le clear cache chi hi imeh diu hina, imeh chai ten chi chu alui pa banga chu mi na call long le cha namu bang uva hi, mi na call long le alui pa bang banga chu hung che kit hina, chi chu step one hin, cha chu nabol theilou ahile, khat chu hi kina le, khat abol dan chu hi kina le, i phone a hi menu a nalut ding, phone a hi nameh ding ahile apps information hung um ding hina. App information nalut chai ten hitia hi interface hung um ding, cha hi ipi nabol ham tile storage a hi nalut ding, nalut chai ten le cha hi ipi hung um ding ham tia le total, clear data, clear cache hi um ding hina, chi shortcut na hin cha nabol thei ahi ti chu kahin hetsah. Kipan abul a kona jona gei neihin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei ahi.